Relasiona ho Komisaun Antikorrupsaun bolu dirijente na'in-rua husi Ministériu Agrikultura e Peska, tanba deskonfia espalla informasaun iha média sosiál. Xefe Estadu José Ramos Horta konfuzaun ho servisu KAK, maibé nia espera iha evidénsia. Deklarasaun ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o ba jornalista sira kinta ne'e iha Eskola Tékniku Vokasionál STM Becora. Prezidente hateten presiza investigasaun, maske investigasaun ne'e demora. Haree ba KAK nia papél promove boa governasaun, luta kontra korrupsaun, halo investigasaun, i investigasaun ne'e konfidensiál. Karik iha ona evidénsia maka'as, maibé la sufisiente, bele haruka ba Prokuradoria Jerál da Repúblika, ou bele husu apoiu ba PCIC. Sira rona, ha'u prontu atu rona, maibé ha'u nu'udar prezidente, ha'u prontu de'it atu rona. Ha'u labele haruka sé-sé ba KRM atu ne'e. KAK parese ke podér liu fali prezidente, podér liu fali primeiru-ministru, podér liu fali parlamentu rasik. Prezidente parlamentu labele ordena atu KRM ida. Maibé KAK, maibé ki'ikoan loos, mós iha fali podér ne'e ha'u konfuzu. Pode ser ke ha'u mak ladún koñese lei ne'e, mas se nune'e duni, ne'e sala boot. KAK nia papél iha Timor mak ida-ne'e. Promove boa governasaun, luta kontra korrupsaun, halo investigasaun, mas labele ko'alia, ko'alia, ko'alia. Investigasaun halo nune'e, diskretu, ne'e segredu, konfidénsia. Ou iha ona evidénsia maka'as, mas la sufisiente, bele haruka ba Prokuradoria Jerál Repúblika. Ou husu apoiu husi PCIC para investigasaun kle'an liután, investigasaun sientífika. La'ós kaer kedas ema. Ema iha sira-nia dignidade, sira-nia privasidade. Ema ne'e inosente karik, depois ó halo tiha ona ne'e, ne'e umillasaun boot loos ba nia, ba nia família, boot. Guilhermina Franco, Emerenciana Pinto, STL News.